लाई हक्तक्तगी मरु ओइबा लाइफमलेन अमा ओइरगा लाखिबा इपुमपाट फुंजिलगा रिंग रोड सेम्बा यारोय हाइना ngasi खुराई कोनसम लेकाई अमदि मसिगी अकोइबदा खुंदारिबा मियामना वाकत खुंजंग तखरे इपुम मपालदा रिंग रोड लाकपा यानिंगते हाइबा बैनरदा इपुमपाट लाइफमलेन कनबलोक IPL KL na silaga pangtokiba wakat khongjang aduda miyamna Sep Watcher Body Sep Ipumpat Yes to Ring Road but not at Ipumpat amadi Sep Historical Place haina thaba placard gases na ke Kurai konsam lekai de chathakiba wakat khongjang aduga mari leina IPL KL ki President Hijam Rai Kumar na hai Maikai asomda Ring Road lakani haibasi taram na koi Masina chakot tharang na hen kumang chawshin hadba kamgani haibasi da thajabasu thamni adubu lai haktaktagi aruba lai famlen ama oiraga lakhiba ipumpat funjilaga ring road semgani haipu wafum asidi yabang amloi matam pumbada tharang asigi mayokta leigani part asigi top pa masak aman leina state government na lawrakliba khongthang asigi yaningte maitei singi puyada fawba part asigi maru aiba wafum kaya yauribani Amarom da missing yam khalakpagi machung ina maikai asomda pukri na chingba amata lesidaktre maram aduna ipumpat ki nak gate amade akoibada khundariba miyam na pat ki ising ase sizinaraga laklibane ipumpat na piriba amang atong sing amata yengdana lamgi compensation pidrasu yanabagi moong man ba thawrang ama lengakna lawkhalakliba ase athubada handokpiyo karigumba miyam ki apambagi mayokta lengakna namfuda thabak tawnaba khunaraklabade pamdaba thodok sing thorokloi hainingai letia haina Rai Kumar na makha chana phongdorakhe History ki oiba ipumpat si lai haktaki akhoi gi laifam aruba laifamni masida lai oknaragadi phai phati haibana singba tongan ba ningthau gi puya da su yawba adugumba laifamlen ama oiba loinana mioiba samasine hingbada 80% chama da marfudi singni hai sigi makha pona seidagi phichu phijamba chana thaknaba loina baksin narini khoi singsi yam mong tana toti piba mafam nate maduna sigi makha pona khoi ni hijabani masi phunjallaga Masayda ring road amala halagadi maduda mangjagadaba tongjagadabadu suyang yengdana makhoigi compensation pi danabagi damakta khanba adugumba ring road khusem ama lakpasida aikhoigi saitagi aikhoigi leiriba Imphal East Highway sigumba phajaba mafam pat am bhau leitaba sisu kaningba maduna maram oidana aikhoigi ngasigi mifam asi phamjabani matungda su miyam haubirakna amuka hena kanbagi tanja adu loksalakani mo khoina namphuda tor agadi asiana phaw yarupa yabagi tanja adu leihan ai thamjagi